guys! Welcome to my vlog! It's me, Mami Piggy! It's me, Pau Pau. It's me, Daisy. Okay guys, tatry namin yung Dice Challenge. Meron kami dito. French fries, kikiam, at kwek-kwek. And hotdog and chamay. Okay guys, dahil tatlo kami, kung sino yung maiiba na isa, yun ang mauna. Okay guys, let's go! Yay. Okay, si Pau Pau ang mauna. O, sige Pau, i-dice mo na yan. Ilan kaya? Wow, 5! Guys, nakakuha siya ng 5. 5. Okay, sige. Babe, bilisan mo na bilis. Pati ba naman dyan, babe, bakit mo? Huwag na magbakpa. Kaya yun. Minunguya yan. Sige, go. Ito na. Dalawa na lang. Tapos guys, magbabato-batopi kami ni Ate Daisy, tsaka ako. Tapos kung sinong next. Sino mananalo, yun ang next. Uy, lima Babe, na yan. kinakama yung babe. Lima na yan. Okay na. Okay guys, nakalima na si Pau Pau. Kami naman ni Ate Daisy. Yay. Okay guys, si Ate Daisy ang next. Ilan kaya makuha? Wow, 4. Nakakuha siya din isang 4. Kikiam. Nakakatakambay sa tagal nila. Wow. Ano na yun? Ano ba? Tubod. Hindi, kaya mo pa? Kaya mo pa, be? Okay guys, ako na guys. Hoy! Pangapat dyan. Akala ko. Okay guys, ako naman. 6 mo. 6 mo, be. Ay, 5. I got it. Okay guys. Ito na, yung iskit. Shumay. Guys, meron kami chili sauce. Water. Hotdog. Water. This yun. Nakapat guys. Mas matagal ka pa palang kumain eh. Kikiam guys ha. Ang lima. Let's go. Ito na, Pau Pau. Steamed guys. Dalawa. 1. Okay, ito. Nagdalawa siya. Ito natin dito. 3. 1. Okay, ako na ulit guys. Lagi kami pahilos ni mama. 2. Mama, 5 lang, 5 din sa'yo. 2 sa akin, 2 sa'yo. Tama, kuha ko na. 4. 1. 2. And 3. 4. Oh, Ate Daisy, ikaw naman. 1. My favorite. Okay guys, ako na. Boy, 4. Okay guys. Siomay. Guys, ubos agad yung siomay namin tsaka ito. Isa na lang, tag-isa. 1 na yun. 2. Kaya mo yan. Ay, tingin mo tayo mama. 4. 3. 4. Oh, ito na. Wow, 5. Wow, tama ko yun. 1. 2. 2. 3. Kainin mo. 4. Ihawakan mo. Bawal yun. 5. Ubusin mo yun, babe. Bago kami mag-dice, babe. Sunod na si ate. Kaya na, siya na lang. Si ate na, guys. 6. 2. Bro. 2. Ay guys, smarter. 1! 1 guys, ano ba yan? Bakit 1? 1. Ano pa? 3. Ito pa? Bel. Tubig break. Ano yun, babe? Ito. Ikaw na, Daisy. 3. Uy, sayang. 6 sa 6. Paldo pag 6. Sayang. 1. 2. 2. Ay guys, pala guys. Go. 1. Hindi. 4. 1 agad. 2. 3. Water. 4. Oh. Wow, 6! Wow, sana all. 1 na 6. Sabi ka? Ano yung bet? 4. 5. 6. Ate Daisy. Wow, 5.
One. Four. Ay, two. 2! 4 agad. Three. Five. Five yan. Dalawa yan guys. Ay guys, ako na guys. Four yan, four. One. 2! Ay guys, 2 na agad. 5! Ah, na-fall. One. Dito na po ba tataba si Pau Pau? Kakakain agad. Okay. Laging 5, 4, 6. Tapos si mama daw magda-diet. Guys, yun ang diet. Two. Sa kumain. Four. Daw. Three, four. Three, four. Ano yun? Five. 5. Ate Daisy na. Three, six. 2! Okay. Okay guys, ako na guys. Wow, 6! Okay guys, paano guys? Congratulations. 2. So agad. 4. 5. Five. Ingat ka, ma. Six. 6. Kaya mo pa, ma. Three. One. Two. Three. 3. One. Guys, hindi na kayo makipagsalita po. May laman yung bibig namin. Three. Ako agad pa, tapos gumuya. Uy, 3! Three din tayo. Three tayo lahat. Take all 3. Okay guys. Three. 3. Ay, kita na ba yan? Tatlong kamay ng manok. May ads, guys. Okay, wait lang guys, may add. Let's wait, okay? No, excited. Okay guys, Pau Pau na guys. Yumi, wag kang guluyumin. One. 1. 1. 3. One. Guys, baka pati ako 1. One na yan. 2. Two. Hey guys. Pau. Wow, 6. Sana Ready mo na yung tubig niya, guys. Kanya pa lang yung tubig niya. Kaya pa, Pau? Ano ba yan? Maayos ka. Three. What? Guys, yung maliliit na yung kinukuha na. Busog ka na agad. Pipili pa niyo. Biyog mo ka lahat. Grabe ka. Go. Next. Okay guys, at Daisy na. Hello, welcome to my vlog. 1. Okay guys, ako na. 2. Laging po. Ako nga, lagi naman. Okay guys, ito na Di agad. ba ako nakaka-six? 2. Guys, di pa naubusin ako na buong mga. Huwag mo naman sa ulo. Hindi sila nakasalita. It's me. Dami na naman bunga niya. Kala ko 1 ulit. 5. One. Two. Yan guys, paubos na ang ating pagkain. Guys, ito na lang guys. Three. Ibig kaya mo yan ngayon mo. Five. Dalawa na. Okay guys, ako na guys. 1? Bakit 1? Dahil 1 ito sa atin ni Mama. Oh. 3. Three. Tama na. Ibig kaya mo pa? 1, 2, 3. 3 din. Guys, huwag din na nagdalaho. 2, 3. Bibilis guys. 4. Ayan na. Kuha ko na yung 4. Kasi ang pangalan niya ay Guys, ito agad. J yan, J. Ha. 4. 1. 1. Okay lang. Busog na siya guys. Nananahimik na guys. My favorite. Bibilis mo. 5. 2. 4. 5. Okay lang. Gusto naman na ako. Busog na siya guys. Malilit na kinukuha niya. 3. 1, 2, 3. 3. Rice. 1. Puro price kinukuha ni mama. 3. Yun na nga oh. 2. Oh my god. O, dalawa na yan ha. Ito na yan. Perfect. Guys, hindi na siya 5 kasi tatlo na lang yung show. Yung pityam, Sino makakuha niyan? kunin mo na lahat yung be. Or ano, kailangan tatapat yung... Ulit pa, ulit pa. Guys, tatlo na lang yung pityam.
Kailangan natapat sa 3 yung ano. Yung dice. Pwede kapag 1 or 2. Pwede yun. Bakit? Dapat na yun. Oo. Okay. 4. No, no. No. 4. 4 again. Oo. Wow. Isa, kailangan makaisa. Sige guys, isa kikiam na lang to. Uy, lumagpas. May ads. Wait, eh, may ads. Wait a minute. Ini water. Ini water. Okay. 5. Ikaw naman. Ay, ikaw. Sunod ka ikaw eh. 3. 3. Kunin nyo na kaya yan. Dita-dice pa natin yan. No, okay na yan. Daisy, ikaw na. Wait. Huli talaga ako, be. 6. Ngayon, nagalabasan yung 6. Thank you, guys! Okay, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Nabusog po ako. Follow. Bye-bye.